Kopçuluklarınız, özelliğinizden hatta ki bizde bağlı olundu, mayıttıldı, sındırdı, uzun varlıktı diyen yaptılar bulundu. Biz değiştik. Kaç ağır olmasın bu tuhmatlarını değiştiriyoruz. Peki biz bağlı kurup bile yapmaz. Navbatı navbatı bulan, tam var uzanma, bazıdaki iki tane, bazıdaki turk tane, televizyonda da tırlar, şu su düşünceden tartık anmasın. Haberde oraya uzunuz bulamasa gel. Yüzde iki tane hangi okul cismani günahlar hakkında Мен менин балам Дайбергенов Икрам Маратулы сол 1-2 июль күндөрүндө болгон жагдайларда билип билмей катнашып салып неылып кабеди. Бүгүн мине хаким агабыз, хаким жардамчылар хаммасы кебилликке алып чыгарып атыпты. Хаммасынан үстө үлкен миннетдарман. Хаммасына рахмат айтаман. Кудай депутатларга, урматтуу президентибизге хаммасына рахматтар айтаман үлкен-үлкен. Құдай қалайса кейінгі жағында мына өзіміз кепіл болып осы балаларымызға бәріне жақсы тәрбие береміз, өзіміздің кепілдігімізді аламыз деп мына апалар, депутат апаларымыз, хәкім жәрдемшілері әммесі кепіліне абатқан екен, әммесіне рахмет айтамын. Құдайым сол кейінгі жағында бұндай жұмыстарға араласпайды. Амалық болса, тыныштық болса, Құдайым сол елімізге, халқымызға үлкен бір жақсы жігіт болып, жақсы қызмет ететін жігіт болады. Құдай қалайса мен өзімім соған кепіл беремін амалық болса. Рахмет әммесіне. Шын кепілден рахмет әммесіне. Не, бүгін баламыз бауымызға қайтып отырды. Осы күндерді біздер көп күттік. Осы күндерді президентімізге көп-көп рахмет. Білмей істеген сілер үшін кешіріп отырып. Көп мінетаршылық білдіреміз. Депутатларымыз, ауылымыз, хәкіміміз бәріне көп мінетаршылық білдіремен. Мендік жанды бұндай сілер болмайды. Құдай қалесе жұмысын давам еттіріп, Құдай қалесе елге қызмет, адал қызмет етеді деп сендіремен. Құдай қалесе балам келгеніне қуаныштымын. Да, рахмет. Сөйлей алмай тұрпаным өзімді қуанғанымнан көп-көп рахмет президентімізге, депутаттарымызға бәріне көп-көп рахмет. Жан күйдіргендер үшін біздердің балаларымыз, өздеріміздің балаларымыз деп жан күйдіргендер үшін рахмет айтамын. Менім сол келіп шыққанда кішкентайлық құрдық. Білмей қылған қателерімізді құрметті президентіміз кешірдік. Мына мың рахметлер айтамын. Қылған ызыларыма пұшайманмын, енді түпінде ызыларды қылмаймын. Жақсы ата-анамның алдында жүремін, былай-былай шықпаймын. Міне баламызды аман есен бауырымызға басылып жатыр, келіп жатыр аман есен. Президентімізге рахмет, осындай мүмкіндік беріп жаратып кешірім бергендеріне мыңдаған рахмет. Мына мұстақылық байрамдар һәммеңізге құтлы мүбәрәк болсын. Bayramdan bayramlar kalsın, bayramla püre verim. Hem benim evimde şanırağımda yaxşı niyetler bola versin. Başka ne edin siz sana eski rahmet. Hem mege rahmet berek. Ben Kenjebayev Berdak Mingbayevich, 1990'dan şu. Hürmetli prezidentimizden keşirim sorayman, halkımızdan, hürmetli atanalarımızdan, lerse berseyden keşirim sorayman, kılganız minen pişaymanman, üstü kılıp, bilmeyi kaldım, keşirimimizi iltimat etemem. Kılған ісімнен пішеймін. Қайтып бұндай іске жоламаймын. Құрметті президентімізден кешірім өтінген үшін мыңнан мың рахмет айтамын. Кылған ісімнен пішеймін. Мен Өтеев Айбек Жаңғабаевич сол ойланбай қылған істерімнен құрметті президентімізден шексіз мыңнан мың кешірім сұраймын, кешірулерін сұраймын. Ендігі шағында бұндай істерге араласпай пайдалы істерден жүруге пұшайманмын қылған ісімнен, шын кеулімнен. Ендігі жағында өзім бұндай сілерге араласпауды уәде беремін, кешіріңлерін сұраймын. Қылған ісімнен пұшайманмын, шын кеулімнен. Пұшайманмын, шын кеулімнен. Мыңнан мың. Халық қабылдауханасына екі рет мұрәжат етіп барып едім. Мұрәжатым қабылданып, баламды өзім бауырыма аман есен бауырыма қайтып
geldi. Müracaatım kabullandı. Yıl başçılarına, hürmetli prezidentimizge köp köp rahmet aytaman, endi kuşağımda balam kaytalanmaydı dep yıl halkımda sendirem men. Prezidentimizden rahmetimizden, halkımızdan keşirim sorayım ben. Atanama keşirim sorayım ben. Keşirim ben, kuşağım ben. Kalaqa bir uyu qadrını otur, qadrını bilmisin? Uyu qadrını bilmisin, atanama. Yine ballarımızdan bilmeyi islegen fatesin prezidentimiz keşirip keşirim verdi, rahmet. Elimden, kalkımdan keşirim sorayman. Endigi jağında balama onda yollarda jürmesine wade beremen. Mine komissiyalarımızga, deputatlarımızga rahmet aytaman. Endi biyağına onda yollarga çıkpağına wade beremen. Men bugün başalmay jağım. Sol istegen haklarma şeymanma. Endi men aqılda qaytalanmaydı. Baktım artık olamaz.